بسم الله الرحمن الرحيم. قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا. Báiyain, Suratul Ahzabor 16 nombor ayat, Allah subhanahu wa ta'ala formar, zettór mazé zetarár kolbor mazé biyaram asé, nefak asé, munafek dóronor manúic, iín itará muktalif kisimor bahana ókkol ektiyar goríyaré itará ki gorér? Dái zargói. Allaye hoódde, قل, tuñí hoói do, لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل. Tuáñra mout adde kotolottún zodiyó tuáñra dái zoorgói de óile, tuáñrar dáiye hargís tuáñrare ki nogoríbo, honó hálotor mazé faida nodibó. وإذا, zodi tuáñra dái zoorgói de óile, héttor mazé لا تمتعون, tuáñra faida nofaibá, faida hásil gorí nofaríba. إلا قليلا, mogor túra faida faibá de, duniyawi túra faida. قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة. Allaye hoódde, tuñí hoói do, tuáñrare Allattún hone basaibó, zodi Allaye tuáñrare azab dibolla erada goijjé de óile, yátoba rahámot goríbolla erada goijjé de óile, héttor mazé tuáñrare Allattún hone basaibó. ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. Héttor mazé manúic iíne aijja duniyair mazé itará manúic iín ziínor bútore nefak asé, biyaram asé, munafek dóronor manúic, mout adde kotolottún dái zargói, muktalif kisimor bahana ókkol goríyaré. Allaye hoódde, ولا يجدون لهم من دون الله. E manúic iíne Allah baade honókiyóre woliyó nofaibó, ولا نصيرا, ar honó modotgaró nofaibó. Honókiyóre Allah baade honókiyóre woliyó nofaibó, ar modotgar, modot goríyó nofaibó. قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا. Becók, tuáñrar bútottún ziíne manúic ókkolóre rukér, Allah subhanahu wa ta'ala itaráre bicí bála goríyaré zane. Allaye bicí bála goríyaré zane. Ze manúic ókkol, tuáñrar bútottu ze manúic ókkolé oinno kiyóre ki gorér? Rukér, maincóre rukér, iínoré Allaye bicí bála goríyaré zane. والقائلين لإخوانهم هلم إلينا. Ar nizor báiyain ókkolor mutaallek, ar hodún báiyain ókkolor mutaallek ki hoór? Hítara hoódde ki, hoódde tuáñra añárar mikká aizogói, añárar mikká aiyó, aiyó. ولا يأتون البأس إلا قليلا. E manúic iín, iín laráir mazé nuaiyé illa túra, túra goríyaré aiyé dé manúic iín. أشحة عليكم, tuáñrar uore manúic iín óiye dé bokhil. Manúic iín tuáñrar uore bokhil. فإذا جاء الخوف رأيتهم. Zettót mazé tuáñrár hañsé honókkan hóufor haalot aiyé, dhoror haalot aiyé, héttot mazé رأيتهم, tuñí dekíba é manúic iínoré, ينظرون إليك, tuáñr mikká nozor gorí táikke dé, tuáñr mikká saái roiyé, تدور أعينهم, sukóre gúrai gúrai, sukóre gúrai gúrai tuáñr mikká nozor gorí táikke dé yían dekíba. كالذي يغشى عليه من الموت. Hondilla, zendilla niki manúic ókkolor uore moot tari óile, mootor hálote zafailodde óile, zendilla manúicor suk de asé búl ói zagói, suk de asé ki ói zagói, mootor hálotor mazé, dhoror hálotor mazé ói zagói. Tóile héndilla tuáñr mikká, sukóre gúrai gúrai tuáñr mikká de asé nozor gorí táikke dé yían dekíba. فإذا ذهب الخوف, zettót mazé hóuf zagói, dhoror hálot yían zagói, سلقوكم بألسنة حداد أشحة على الخير. Manúic iíne ki goré? Héndilla zettót mazé hóufor hálot zagói, dhoror hálot zagói, tóile manúic iíne zuban dorazi goré, lamba lamba hotá ókkol hoó, lamba lamba gof mare. É manúic iín óiye dé bálair uore bohíl manúic iín. أولئك لم يؤمنوا. É manúic iín muúmen noó, itará iman noó ane. Manúic iín óiye dé muúmen noó. فأحبط الله أعمالهم. Allaye itarár amólore borbad gorí felaiyé. É manúic iínor amólore Allaye borbad gorí felai dibou. وكان ذلك على الله يسيرا. Yián Allar uore bicí asan ham. Tóile báiyain, iín ze manúic ókkol ziínor bútore nefak asé, biyaram asé, munafek dóronor manúic ókkol, Allaye de asé é manúic iínor hálotore boyan gorér, nefakor hálotore boyan gorér. Iín báiyain, iín honó nobir zomanar mazé óiye dé héen noó. Kiyamot foijjonto aibó dé manúic ókkolor uore, manúic ókkolor bútore ze manúic zitarár kolobor mazé biyaram ókkol asé, Allah subhanahu wa taala iínore zahér gorí der, iínore de asé boyan gorí der. Aijja añárar zomanar mazé yó e hotá iín onora zodi Allar ayat foriyaré, Allar ayator malumat loiyaré zodi onora báfibálla soó, ódode añárar zomanar mazé yó iín onora totbik di faribá, iín faibá. Kiyá? إن هو إلا ذكر للعالمين. Kuran ibá tamam jahanolla buliyaré nosihot, zikir. E hotálla. يحسبون الأحزاب لم يذهبوا. E manúic iíne guman gorédde, hóde Ahzab ókkol aijjó no zagói. Lockor, Ahzab aijjó no zagói. وإن يأت الأحزاب, zodi Ahzab zodi aiyé dé óile, يودوا لو أنهم بادون في الأعراب. Itará zodi Ahzab ókkol aiyé dé óile, lockor aiyé dé óile, tóile manúic iíne arzu goré dé, hítara gang elakar mazé, wadi ókkolor mazé ónnan itará arzu goré, óibolla arzu goré. يسألون عن أنبائكم, tuáñrar hóbor ókkol fusár goré. ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا. Ehón Allaye hoódde, zodiyó manúic iín, e munafek dóronor manúic, zetarár kolobor mazé nifak asé, biyaram asé, e manúic iín zodiyó tuáñrar bútore, tuáñrar fúañti óito, tuáñrar hañsé tákito, ما قاتلوا, itará ketal nogoittó, إلا قليلا, mogor túra. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Allaye hoódde, yakinan tuáñrálla bóli Allar Rosulor mazé tuáñrálla ki asé? Uswaye hásana asé. Uswaye hásana halla asé dé? لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. Ze manúic ókkole Allah de yome ahérator dinor uore, Allar uore acá ummid raké, e manúic iínolla ki asé? Allar Rosulor mazé ki asé? Uswaye hásana asé. وذكر الله كثيرا. Ar Allar zikir bicí bicí goré. Allar ayat iín fori fori, e Kuran ibá fori fori, Allar zikir bicí bicí goré. E manúic iínolla bóliyaré Allar Rosulor mazé ki asé? Uswaye hásana asé. ولما رأى المؤمنون الأحزاب. Zettót mazé mumin ókkole e Ahzabore deikké, lockor deikké, dekíyaré mumin ókkole ki hoór? قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله. Mumin ókkole hoódde ki, e Ahzab ibár mutaallek Allah de Allar Rosule añárar loi aré wada goijjíl de, añárar loi, Allah de Allar Rosule añárar loi e Ahzab ibár mutaallek, e fathi ibár mutaallek, lockor ibár mutaallek añárar loi wada goijjé de. وصدق الله ورسوله. Allah de Allar Rosule sácca hotá hoóiye, háñsa hoóiye. Tóile iín mumin ókkole hoódde, zettót mazé mumin ókkole lockor deikké, Ahzab deikké, dekíyaré tará Allah de Allar Rosule ze ekkán wada goijjé, wada yián háñsa hotá hoóiye. Munafek ókkole ki hoóil? Zettót mazé tará munafek ókkole, ze tarár kolbor mazé biyaram asé, e munafek dóronor manúic iíne zettót mazé Ahzabore deikké, lockor deikké, tóile tará hóufzada ói giyé goi, lockor dekíyaré tará ki hoiyé? Allah de Allar Rosule ze ekkán añárar loiyaré wada goijjíl, hóde wada إلا غرورا, yián hóde mogor dúka. Mumin ókkole zettót mazé deikké Ahzabore, mumin ókkole hoódde ki, Allah de Allar Rosule ze ekkán, Allah de Allar Rosule añárar loi e Ahzab ibár mutaallek ki goijjé de? Wada goijjé de. Allah de Allar Rosule añáráre háñsa hotá hoóiye, sácca hotá hoóiye. وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. Mumin ókkolore honó cisor mazé ziyada nógoré. Ahzabore dekíyaré, lockor dekíyaré, ducmonor lockor dekíyaré, Ahzabore dekíyaré, mumin ókkolore honó cisor mazé ziyada nógoré, إلا إيمانا وتسليما. Illa, mogor, imanor mazé ziyada goijjé. Mumin ókkolor imanor mazé aró ziyada óiye, ar toslimor mazé ziyada óiye. Allar hotáre istislam gorí, selendar gorí, selendar óiyaré loonor mazé aró ziyada óiye. Ó báiyain, Allaye e hotá iín boyan gorédde, iín honó nobir zomanar mazé óiye dé mamala héen noó báiyain. Hár zomanar mazé zotodin foijjonto duniya yián asé, tákibo, totodin foijjonto Allar hotá iín ki asé? Mahfuz. Ehón añára duniya yiánor mazé háyat loiyaré así. Tóile báiyain, hotá iín aññí adde onóre hoódde Allaye. Aijja yó añárar bútore manúic ókkol ziíne iman ainné buli hoiyaré muké hoór, lekin ham nogorér. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر. Allaye hoódde manúic ókkolor bútottu kessú manúic ziíne muké hoódde ki, aññí Allar uore iman ainní, youme akérotor uore iman ainní, akérotor dinor uore iman ainní, muké hoór. Allaye hoódde, muké hoódde manúic iín, وما هم بمؤمنين, manúic iín muúmen noó. Kiyá? في قلوبهم مرض. É manúic iínor kolóbor mazé biyaram asé, biyaram táigiyé goi. Ze uggúa biyaram híanoré kufirir biyaram, círikor biyaram, nefakor biyaram, hár kisimor hórabir biyaram ze ekkán kolóbor mazé asé, e biyaram híanoré sáf goríbolla Allah subhanahu wa taala kitab ibá diyé dé. يا أيها الناس, Allar torfóttu dhak marer, ó manúic ókkol, يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم, tuáñrar Robor torfóttun mouiza, waás aigiyé goi. وشفاء لما في الصدور. Ibá nosíhotor kitab, e Kuran ibá tuáñrar Robor torfóttun nosíhot waás aigiyé goi. Ar ibá cefá لما في الصدور, sínar mazé ze biyaram ókkol asé, biyaram iínor cefá, nefakor biyaramor cefá, kufirir biyaramor cefá, tamam hórabi ókkol, zoto kisimor hórabi ókkol asé, zenar hórabi, arekzonor mal hóonor hórabi, háram torika loiyaré arekzonor mal hóon, arekzonoré hída don, dúka don, arekzonoré de asé, arekzonor loi misá hotá hoón, zoto kisimor burai ókkol asé, e kolóbor mazé Allar ayat iín fori foriyaré nizor kolóbore ki gorón? Toskiya gorón, sáf gorón, hórabi iínoré niyalai felón. Allaye ze ahkam ókkol kitab ibár mazé diyé, Allar hotá iínoré fori fori nizor kolóbor mazé Allar ahkam iínoré bó gorán. Ó báiyain, hé hotálla Allar kitab ibá, Allar ayat iín buzónnan, yián óiye dé sobse bicí, yián óiye dé iman. Toóu añára Allar hotá iín zodi buzí noloidde óile, zani noloidde óile, kitab ibár uore zani loibolla, buzí loibolla mehénnot nogorídde óile, kucíc nogorídde óile, tóile báiyain, tóile ze ekkán nefakor hálot, ze ekkán añár kolób hóraf accíl, hían hóraf tái zaibói. Añárar kolób ze ekkán biyaramor hálotor mazé accíl, hórabir hálotor mazé accíl, zendilla accíl, hendilla tái zaibói. Ó báiyain, hé hotálla Allah subhanahu wa taala hátta nobir mutaallek ki hoór, "ووجدك ضالا فهدى." Aññí tuáñre rasta háraiya faiyí. Hedayot sára, hedayotor kitab ibá sára rasta háraiya faiyí. Aññí kitab ibá diyaré hedayot goijjí dé. فهدى. Kitab ibá diyaré hedayot goijjí dé. ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان. Tuñí kitab ki jinis, iman ki jinis, tuñí nozaintá. Ó báiyain, hé hotálla duniyair mazé ze honó uggúa insán, ze honó uggúa manúic zotókkun foijjonto Allar kitab ibá foriyaré, buzíyaré, Allar ayatottún, kitabottún hedayot noloó, hedayot loi, zani loi, buzí loi, nizor kolóbore fak nógoré, nizor kolóbore toskiya nógoré, totókkun foijjonto manúic ibá rasta háraiya, manúic ibá dóalor mazé, manúic ibá gumrahir mazé. Ó báiyain, hé hotálla Allah subhanahu wa taala añáráre Allar hotá iín buzí loi, nizor kolóbor mazé zeto kisimor biyaram ókkol asé, hórabi ókkol asé, iínoré toskiya goríbolla, Allah subhanahu wa ta'ala añáráre toufik douk. Ar Allar hotá iín nize zani loi, nize iínor uore soliyaré manúic ókkolor hañsé Allar hotá iín toblig goríbolla Allah subhanahu wa ta'ala añáráre toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.